12:27, querido Juan José Sánchez, médico colegiado y acupuntor. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, buenos días. Alba, buenos días, ¿todo bien? Hola, buenos días, bien. Bueno, pues muy atentos. El roncar se va a acabar. El roncar se va a acabar porque la acupuntura tiene mucho que decir. Bueno, no sé si se va a acabar del todo, pero por lo menos se va a aliviar un poco. Van a pasar mejores noches. Yo lo agradezco porque yo sufro, bueno, yo ronco mucho, Juan. Ya me han dicho, ya me han dicho. Es verdad, tu pero mujer. ¿por qué roncamos? Sí, ronco con una barbaridad. Sí. Así es. Pero es que esto para la persona que lo aguanta es insoportable. El que ronca no se entera, está ahí tan a gusto. Pero, sí. Pero que es verdad. Claro que es verdad. Entonces, fíjate, lo que podemos hacer con la acupuntura es llevar energía a la zona donde se está produciendo el ronquido, ¿no? El ronquido. Entonces, ¿cuál es la zona esa? Se llama la rinofaringe, esa la parte posterior, ¿no? Pero del paladar, y nariz también. Se mueve algo ahí y produce el ronquido. Exacto. Entonces, ya sabemos también que dependiendo también de la posición, con la boca hacia arriba o lateral, se puede modificar también el ronquido. Hacia arriba roncamos mucho más. Mucho más. Bueno, pues venga, vamos, entonces vamos a utilizar la medicina tradicional china, que, muy atentos, que hay que aplicarlo o ir a que Juanjo nos dé acupuntura. Vale. No es que vaya a ser un éxito total, también hay que decirlo, pero sí se puede disminuir el ronquido y en algunos casos, ¿por qué no?, que desaparezca, ¿no? Pero sí hay que reconocer que, bueno, pues no podemos decir como en otras patologías, va fenomenal, vamos a decir que va. Entonces, ¿qué puntos son los elegidos de la tradición para mejorar, o sea, disminuir el ronquido? Pues si está en la zona rinofaringea, toda esta zona que tenemos por aquí alrededor de la boca, ¿no?, la parte posterior, toda esa zona está irrigada sobre todo por un canal, el taillín de la mano, es decir, el canal de pulmón. Sí. Pulmón e intestino grueso. Entonces, ¿qué vamos a hacer con medicina tradicional china? Vamos a trabajar, el punto más importante está por encima de la muñeca. Lo vamos a poner aquí, por encima de la estiloide radial, justo aquí. Déjame que vea. O sea, ese es el punto más importante. El más importante. Que nos va a ayudar a aliviar, por lo menos, o bajar los decibelios de los ronquidos. Sí, señor. Porque este punto es el punto llamado Lo del pulmón, Li Chue, y va a producir en el longitudinal, va a llevar una energía por donde va mi dedo y va justo a la zona rinofaringea. Que activa los procesos respiratorios. Exacto, lleva energía a la zona. Vale. Entonces se llama rama nasolaringua ancestral. Es muy importante esta rama porque nutre todo el velo del paladar y toda la zona de la faringe. Después de este punto sí nos vamos a ir localmente a un punto muy conocido en India. Encima de los ojos, en el centro. ¿Eh? Sí, justo el entrecejo, justo con la aguja dirigida hacia abajo. Con la aguja dirigida hacia abajo, levemente, no muy profundo, es más bien superficial, pero que agarra el chi. Vamos a poner ese punto hacia abajo y eso va a nutrir toda la esfera nasal. Luego, al lado de las fosas nasales, en este punto, recepción de los perfumes, se llama, en este resonador, permíteme un momento, Reina, aquí. Estos dos, también con acupuntura suave, en dirección a la raíz, a la raíz de la nariz. Hay otro más que podemos poner más, pero vamos a poner uno solo más, que se encuentra debajo del maxilar inferior, el 23 de Renmai. Este es el 20 intestino grueso, Jintram, y 23 de Renmai, un punto, se coloca en dirección a la raíz de la lengua en poca profundidad, ¿vale? No más de un centímetro. ¿Es importante puntuar en todos los sitios a la vez? A la vez, o sea, puntuamos secuencialmente, pero fíjate, en cada sitio la aguja sigue un ángulo determinado. Sí. No se pone de cualquier manera. Pues ya, con poner el punto es suficiente. No es suficiente. Hay que saber qué ángulo de proyección tiene la aguja, porque la energía sigue ese ángulo. ¿Sí? Y por último, nos vamos a ir a lo más alejado de la garganta, que es los pies. Y en los pies, en los pies vamos a trabajar en un punto que pertenece al mismo canal del gran, el importante, el Li Chue, el 7 de pulmón, que es el bazo, que es el canal unitario Taillín. Entonces vamos a trabajar en el 6 de bazo, lo cual va a producir un descenso de la humedad y una distribución adecuada de la sangre en toda la zona de la rinofaringe. Todo esto va a aliviar los ronquidos, pero ¿por qué hay gente más propensa a roncar que otra? Hay algunos factores, incluso puede haber algunas recomendaciones, algunos hábitos que al margen de la acupuntura podemos hacer para que no ronquemos tanto. Sí, hay que hacer, o sea, podemos hacer varias cosas. La primera es ejercicio respiratorio. Entonces, estamos
de pie y hacemos ejercicios de respiración, tomar el aire, expulsarlo. Eso hay muchos, vamos a decir, en YouTube. Sí. Pues podemos meternos a hacer ejercicio respiratorio. Luego yo sugeriría, si es territorio del pulmón y el pulmón está, digamos, es el causante, habría que ver qué tipo, si es el pulmón, había que tomar durante el día, no a partir de la tarde, durante el día, tomar un poquito de sabor picante, como el jengibre, como la pimienta negra en polvo, un poquito. Eso tonifica la esfera del pulmón y por ende va a tonificar toda la esfera rinofarincea. O sea, el picante nos va a ir bien para evitar por lo menos el ronquido o suavizarlo. Y luego también me ha hablado usted esta mañana cuando preparábamos el tema de un masaje. Sí. Bueno, luego está la patada de karate china, ¿no? O sea, una patada de karate, si usted está cerca de alguien que está roncando, le da una buena patada y se acaba los ronquidos sin sofacto. Pero, sí, luego hay un masaje que ya... Hoku. Sí, en Hoku, que este punto, digamos, fíjense, este punto que ven aquí, yo lo voy a hacer en ella, este punto que está en este lugar donde yo estoy señalando... Déjame que pregunte, este masaje si lo hacemos, por ejemplo, antes de dormirnos, ya en la cama, antes de dormirnos... Disminuye, o sea, al principio no, pero si lo hacemos cotidianamente, puede disminuir el nivel de ronquido. ¿Por qué? Porque este punto se acopla al que hemos dicho antes, al más importante, por un vaso que se llama lo transversal, y hace que la energía de este punto se vaya hacia este. Un masaje aquí, en este punto, aquí. Es decir, que tanto Li Chue como Hoku van a fortalecer todo lo que es rinofaringe. Y es muy importante porque donde está el problema es la rinofaringe. Y por último, un truco que a mí me parece fantástico. Han escuchado antes que decía Juanjo que la posición en la que se ronca más es cuando estamos boca arriba. Si nos ponemos de lado o de uno o de otro, quizás ronquemos menos. Sí. Pero el truco, que esto es muy bueno, en la espalda, ¿verdad, Juanjo? El síndrome de la pelota de ping-pong. Nos pegamos una pelota de ping-pong aquí. Aquí, interescapular. Si nos ponemos boca arriba nos molesta y nos vamos a poner de lado. Pero vamos, a veces puede mejorar algo, pero... ¿Eso no es de la medicina tradicional? No, eso no es medicina tradicional china. Eso es un remedio nuestro. Muchas gracias, Alba. Ha sido un placer, Juanjo. ¿Y en Pozamargo? ¿Qué? ¿No había un sitio así, rápido, gente de Pozamargo, donde hay una escuela de acupuntura muy buena aquí en la región, en Cuenca, que les ha escrito a ustedes en agradecimiento a todo lo que hacemos aquí en Estando Contigo. Gracias a vosotros. Gracias de verdad. Gracias a Pozamargo y a Tian. Claro. A Pozamargo, pues muchísimas gracias, Juanjo, porque la verdad es que con sus instrucciones de medicina tradicional todos los miércoles, es verdad que se ayuda a muchas personas y nos alegramos por ellos. Y que sigan con la acupuntura, que está muy bien. Así es. Seguimos.